Agam pe yang rige. Agam pe yang rige. Agam pe yang rige. India. Na. Jai Hind! Jai Hind! Jai Hind! Jai Hind! Jai Hind! Jai Hind! Tane, takutane, tamane, kondo bote meyam rige. Kondo kali meyam rige. Tane, takutane, tamane, kondo bote meyam rige. Special guest le pola. Aru bim le dia pe payo yang koi. Ngolu takam ke, toyanam silo ke pebume, ngolu menaru pe ilendak, iname, lolu takame, menapa alaso abil angkuka, ke ngo ke daya lumpe, ngolum takam, pinaru neme, botteru pe it gedo, delokrong eme, anyi nape, nolum takam kelok, kumnam agomko, iname, ngoluke silo ke peboso, chief guest pe dungke bona, Sri Lombo Tayeng, Honorable MLA, 39 Mebo Assembly Constituency, delokrong eme, Guest of Honor, Sri Kanggong Taku, Honorable MLA, 40 Mariyang Geku Assembly Constituency, delokrong em, Special Guest, Sri Talom Pertin, President, Adi Bane Kebang, Upper Siang District Unit, delokrong em, Respected ADC Madam, Dr. Monjuli Kongur, delokrong em, Respected EAC Sir, Sri Koda Lasa, delokrong em, ngoluke mopom sok ZPM, delokke, si ngoluke leko mingmo kar, ikiru dua ma amla muiti bomna kokom silo ngoluk takam kera lo present dung. Dem kome, noluk takam kera lo ngo, apiso botteru pe it gerola, lupa bidung, dem milo, ngoluke biro, Darbom Tayeng, film actor, producer, director pe idung. Delokke, Adibasi, sikko bine, sibo, takam so, tumi lot ma abu pe kebona, gam abu kida, delokke, Mopom Circle so, PRI members kidar, delokke, Adibasi, dolu sokke, gumun soina na abu kidar, birma biro, ani anga takam, noluk takam kelo kumdung, nolu takame, supa, apu ara loke, botterupe, silo ke pebosime, kampurupe, apu dope, ila dope nolu takam kunggul langka. Iname, Silok pe bosokke, silok pe bosokke program em ngo anyongko noluk keralo sangkan biye, agom lupena, delok cultural abu dabu dipena kide, bíkke irong eme, bokke emla, murung irusula duru dope. Inama, ngoluke siloke program sikepe iye, keraya lumpe, opening song by Sri Otok Dai, welcome address by Sri Nanong Apung, GPC. Delokrong em presentation ke kadung, dem ngo lead boye. Delokrong em aim and objective by Sri Nonggan Rukbo. Siloke pebo releasing ceremony of Adi traditional documentary film in produce ibona, hoke producer Sri Nonggan Rukbo. Bí sime ingkue ke mila, ingkue ke mibom la ilen botudi, dem anyongko luboye. Delokrong em cultural display, Mopom Town, ane Sri Osumoyong and her party. Delokrong em release of documentary film by chief guest, deme Sri Anumoyong bí lead boye. Short display of documentary film, iloke release nameme anyongko so, anyong anyong, nolum anyongko lengkan biye, demkome, ngoluke Sri Anumoyong bí lead boye, delokrong em special appearance with short exhortation by Sri Darbom Tayeng, ngoke kejoke lutonam, ngoluke miti bomnam, kali runam Darbom Tayeng bí, ngolu mo special pelengkan suye, delokke luir poi anyongko iye. Delokrong em speech from, oh sorry, cultural display ko kadung, Adi Pasi Sibu, Gungkong ane, Srimati Ajer Tangyo and her party. Delokrong em speech from GBs, Gambura kídar loge, agom lupena kamilo, delo somoy em biye, delokrong em aru cultural display ko kaye, Adi Pasi Bine, lok ane party, Srimati Mebak Mangu and her party, delokrong em speech from special guest, delokrong em aru cultural display ko kadung, Adi Pasi Sibu, Gudum ane, Antayom Pang and her party, delokrong em speech from guest of honor, delokrong em cultural display, Adi Pasi Sikko ane, Osam Darin and her party, delokrong em speech from chief guest, delokrong em inyalum nanape, closing dance, Adi Pasi Sibuk ane, Abon Moyong and her party, delokrong em vote of thanks by Sri Darkang Tayeng, siloke pebosokke organizing secretary pe iye, delokrong em ngolu, siloke program si inrong em, siloke so ana, VIPs kídí em, ngolu yamlik pebu em iyeku, iname, takam mairudo, demilo, ngolu siloke kerayalum program, opening song lo, alaju, iname Sri Sorry, ngolu opening song lo gimang adape, ngoluke kali runa, miti bomna, Biro Darbom Tayeng, no ingkolo yedudi, nome so musu bara so kapa madu, iname nome nape, ala so abilangku kamla rogudu. Sri Darbom Tayeng, lekoda lukan dungku, no musu bara so kapa madu, iname nome narupe musu bara so abilangku kamla rogudu, nome Adi Pasi, gumin so inana abu kídare, menarupe so dudope kali dung amdu. Iname ngoluke program lo gílangkuju. Name Sri Otok Dai. No supak so ala. Nokke tatpuruna. Siloke beboso opening song eme gokbilang ke amla nom rogudu. Nesine yangapune kunkosi. Nesine yangapune kunkosi. Aike gida sime. Hello, hello. Nesine yangapune kunkosi. Nesine yangapune kunkosi. Aike gida sime. Nesine yangapune kunkosi. Nesine yangapune kunkosi. Aike gida sime. Nesine yangapune kunkosi. Nesine yangapune kunkosi. Aike gida sime. Thank you. Sri Otok Dai, nom itgaru no, delokrong eme, si ngolu, siloke so ngolume abina, VIPs, delok abuna but, kídeme, organizing committee torof lo, delokke, Adi Pasi Gumin Soyin, ana abu torof loke, tani si asing apuem la alen sula, asing em la apuem la alen sula biam lama, inama asing em la, amane ke lengkan supe nama ke kadung. Takame pilik bilangka. Lekoda botterupe, takame pilik bilangka. Thank you, sir. Delokrongem takame botterupe pilik bilangka. Thank you, sir. Delokrongem special guest, Sri Talom Pertin sir nokom, anyongko, so, keraso abi polangka, nomkom rogudung, ngoluke asing apu amanem, nokom apulo toruk subika emla, iname, Sri Bama Yompa, GPM, no ngoluke special guest me asing amanem bilangka, takame botterupe pilik bilangka emla kumdung. Takame tata pilik bilangka. Thank you, sir. Delokrongem, si ngoluke special presentation meke kadung. Iname special presentation bipenam kídíemkom bomalangka, delokke bipena special presentation sim bibopene, ngoluke Srimoti Omig Apung, ex Anchal Samiti member, nokom so alangka, iname ngoluke kerayalumpe special presentation bipename, ngoluke menggerunam, Mariyang Mopom sim rutum bona, ADC madam. Madam nokom anyongko keraso abilangka. Ngoluke aseng apu amanam torik subilangka. Takame botterupe pilik bilangka. Thank you, madam. Delokrongem, anyinape, ngoluke EAC sir, EAC sir nokom keraso anyongko abilangka. Amanem bibopene, supak ke binarung biye, iname takame ala. Special presentation dem, takamem Srimoti Omig Apung no biboye, iname takamem no bibolangka. Takame pilik bilangka. Delokrongem, ngoluke special presentation number 3, Sri Nano Moyong, ZPM, Mopom lokke ZPM, nokom so keraso anyongko abilangka, ngoluke asepe midola, binam amanam apulok torik subika, takame botterupe pilik bilangka. Thank you, Moyong sir. Delokrongem, aru kadung, iname, ngoke kejoke lutonam, ngoluke kalirunam, ngoluke mutibomnam, Darbom Tayeng nokom so keraso abilangka, ngolu organizing committee toroplo, delokke Adivasi Gumin Soilana abu toroploke, ase rupe midola, nom aman ameyonako bikan sudung, dem no keraso ala larik subilangka emla kumdung. Biro Darbom Tayeng. Darbom Tayeng kamamelo, bíkke melam bebiku. Iname, supak, Sri Yanggo Tayeng. Yanggo Tayeng, nokom so keraso abilangka. Bí ngoluke ex ASC, Anchal Samiti Chairperson. Sir nongkom rogudung, amane ame doko, apulok torik subilangka. Thank you, sir. Iname ngoluke bíro, ngoluke kali runa, darbon time bí adungku, iname keraso, abilangka ngolu aseru pe mudola, amane ame onako, lengkan sudung, iname no apulok torik subilangka. Takame tata bilangka. Delokrong eme special presentation aru kadung. Ngoluke mengke sunam Nakmun Perme nokom keraso abilangka. Ngoluke aseng amanem torik subilangka emla kumdung. Thank you, sir. Takam pilik bilangka. Delokrong eme aru kadung ngoluke mengke sunam Babang Apung nokom keraso abilangka. Ngoluke aseng amanem torik subika. Thank you, sir. Takame tata pilik bilangka. Supak ngoluke presentation pobu sope me. Iname takame airudo. Delokrong eme siloke pebosokke program akon nogiyeku. Iname welcome address by Sri Nanong Apung, GPC. Iname ngoluke mengke sunam Sri Nanong Apung no siloke torik yamrik agom eme so ala lubo langka emla kumdung. Welcome address am idoki wonam sunai kemu songkon. Siloke releasing ceremony of Adi traditional for documentary for film igok ke bona, 39 constituency lok MLA Lombo Tayeng, delokrong em ngoluke Geku Mariyang, 43 Geku Mariyang constituency lok constituency lok guest of honor aduna Kangkong Taku, aru delok special aduna special guest, Talong Pertin, delokrong em ngoluke Mariyang so mengke sunam ADC Madam Dr. Manjuli Kormut, delokrong em ngoluke Mariyang hokke migom, AC sir, Lasa Koda, delokrong em abid abid ana invitees mane, bima angguna ami takam, delokrong em Pasigida so gumin so ipe jungge bona gam abu kidar, delokke Mopom, dai Mopom block lok ZPM Nano Moyong, aru delokrong em panchayat yebo sunam kokidi, delokrong em pono ome takam. Silo Adi Pasigida so dekepe program ibonam painokan ma airupe koi kedo. Ani moyo bi mai pe koi kedo. Deke na niyom niti em ngolu dolung kenki pamanam, kenki pangkimanam, silo deke pibonam airupe midola. Sina, ane gumin si, renggong gumin si. Ane kite si, renggong kite si. Kite lo inga susurik duna moko, lo kone lo dale lat bor suruna moko. Ngokke silokke film program em ige bona, chief guest em kom airupe torik sudo. Honorable MLA, guest of honor em torik sudola. Silo sina gumin pirbe kompe terik siruna moko, soi pirbe kompe terik siruna moko, ane gumin si kimo gumin si renggong gumin si bomi gumin si silo. Do gumin do nyelo ilik rik sudo, soi polo la tat borik sudo. Linge ne, gumin linge bode takam bulukom. Gumin linge bode takam bulukom nama kumrik sudo, soi mi per takam bulukom kumrik sudo. Silo agampe takam kumrik sudo la nome. Tumi aya takam bulukom lon mopate takam bulukom tumi. Tumi bote takam kom. Sobo puli am lagi dak langka, selama puli am lagi dak langka, sobo puli am gogi bodak langka, na ko muna pere bedak la, yoro langka bem kaji bodak langka, agom duna takam ekom, agom em tak boka pe ko bodak langka, em no lango agom em, Kumri jorga agom sokori du, Jai Hind. Thank you. Airupe ngido. Delokrong eme, ngoluke program asi ke paidung, supak aim and objective by Sri Nonggan Rugbo, ngoluke mengkesu nama bu, siloke pebosi midope, pili milen bona. Ngok ido ido nama hi welcome address luna te ta engkuem do tobo ina me ngo hilo ngo ngina engkuem. Hi kapepak itu di demo engkuem. Renggong ida so siloke longe 13 to 20 longe, lalu diko so ngoluk takam ke lodung bomnam ager si. Ngolang narmi ani moyong ngonyi Adi traditional documentary film ko under banner of Arunachal Pradesh Film Society by government registration number SR ita 893 lok 2018 lok longe ditak lok ingo bomla metungai. Idokom dem ingo bomla idu delo taleng kutkung tatgo suko among takam lo botteruna COVID-19 kili ko biargong lengkai. Dem agerem in mape mela dudom ako ras panchayat election eteng apu bomla supak pe Adi traditional documentary film. Nolu takam, tuke luil poile matato, iname, nolum takam rogudung, noluke apu gonsam lo, pinyo gonsam lo, bíke agomem, nolu masi subilangka. Film by chief guest, sime ngoluke Sri Anu Moyong, Organizing Chairman cum Founder Chairman, Arunachal Pradesh Film Society, bí lead boy. Iname, ngoluke anu moyong san me, supak somoyem bidung. Takame, good morning. Okay, abang, Wilombo, iloke program so chief guest pe abin amle dape, oterupe, ayupe mudo, delokke, ngoluke honorable MLA, Taku sir, ayupe mudo, delokke ngoluke Adi Bane president, Bertin sir, ayupe mudo, delokke, ngoluke adum sena takamem kom, ayupe jilong, mudo, name ngoluke lokke, gam abo, public leader, dolu takam sokke, takamem kom ilo ayupe mudo, name ngolu ilo, ngoluke program em inam legape ngo pake. Ayong bikan boy takame aipe kalangka. Gero yalumpe ngoluke Arunachal Pradesh Film Society hi ngolu 2001 delokke ngolu government e ngolu license em bila registration ila. To irokom sok film sok ngolu program sok ati assistant society sok ngolu mumem suto film ko release to delokke ngolu sok ati scheme kokom ma abir abir kokom ngolu imanam legape society si cilau lope opanto. Iname hilo irokom ngolu Adi takame ana abu doying, idom doying, miri moman takame maji sukupe lagi dongla. Ngoluke abing Nonggan Ruko bí lunam legape society amin no. Ngolu sim society documentary sim ila iwo document nam legape ngolu silo sim program sim ngolu ipadung pe name Nonggan Ruko mekom. Ayupe mudo Arunachal Pradesh Film Society eme ilo boterupe, ngoluke Honorable MLA Taying sir ke, delokke Taku sir ke, delokke Adi Bane president ke ralo sime ngolume release motung. Si ati si anso rokom ngolu paun kamang, delok legape anso nageti rokom. Adi atuan bomya dope record, maya dope omo osi sana takame kapa dope ibonam ato de, de teruna tape ido. Jim melam no omo ken kumala dong. Aru ana bue si nyolongen, oten oten iken kumala dong den, ngolu record nam hedope na, Nonggan Ruko ke ibonam legape ngokom support bosu. Delok legape, Arunachal Pradesh Film Society amin loge hilo ngolu team organization sim itu. Delokke dolu takame kom operate la, aru takame agerem ger bosu la, Adi society duyar ngodope nam legape, takame ready bosu delok legape operate la, delok legape ngolu ngo angong ya ila lumaye ngoluke, tuna program kadung, iname ngo era yalumpe. Ngoluke documentary si Adi traditional moman iman petong me kadung. Dem ngolu memang tuto film kisape ngoluke film si iman. Idokom sime anso nati idokom, miri atel idokom, Arunachal Pradesh Film Society amin pe ngolu release nam legape ngolu. Bottena migom, bottena MLA kidian ngolu, bottena ADC, bottena EAC emkom ngolu, langa langa ngolu sim release ngolu name, delok legape ngolu upage, botterupe ngoluke administrative officer, ADC Mariyang delokke, CO in charge, ngokom EAC sir mekom ngolu terupe dilo, ayupe terupe ikedo aru ayupe medo. Delokke ngolu, upage ngo, chief guest em ngo request dung aya tuna cimano, ini bilangka delokke ngoluke, Honorable MLA ko, Taku sir kom, abi toka delokke president kom, Isiang, Upper Siang, Adi Bane president kom, abi toka so, aya tula ala sime, kese release nomor me ngolu committee sime ayong ko. Eka biang bulung. Jamila ngolu takame buluke release namem kalajo takame nang. Betponam legape color paper lo gitu. Ngolu anso nati ko idom bottena kurange. Si. Lamang ngolu takame kolaju, dem nolu bomlangka. Lokasi kepe idung, supak ngolu Adi Pasi Sibuk Gíngkong ane party, Srimoti Ajer Tangyo, delokke bíke among arung, kídí loke miri paksong, moman ko kaye, iname nolu ready dumílo, menape so ngoluk takam ke raso lala, noluke kampuruna miri paksong momanem mokan bilangka emla rogudung. Oi tamage gale. Tamage gale goi ko delo. Oi itayet ge dagla. Tayet ge dagla goi ko delo. Ena ko jeke bene. Ko jeke bene goi ko delo. Oi ibu tengah dan pe. Ibu tengah dan pe goi ko delo. Oi i banne ke deglue. Banne ke deglue goi ko delo. Oi i seon ge daglang. Seon ge daglang goi ko delo. Oi i delogro deme. Delogro deme goi ko delo. Oi i ko jeke situng. Ko jeke situng goi ko delo. Oi i parunga namso. Parunga namso goi ko delo. Oi i anyi merile. Anyi merile goi ko delo. Oi i rimana namsi. Rimana namsi goi ko delo. Aju anyi ke yobad. Anyi ke yobad goi ko delo. Oi i konanga bido. Konanga bido goi ko delo. Oi amdange tubling. Amdange tubling goi ko delo. Oi peiga nadem. Peiga nadem goi ko delo. Oi anyi medumte. Anyi medumte goi ko delo. Oi i temana tula. Temana tula goi ko delo. Oi i nyanye gedgo. Nyanye gedgo goi ko delo. Oi i genman gedakku. Genman gedakku goi ko delo. Sodoke putung. Sodoke putung goi ko delo. Oi i pureme tampeng. Pureme tampeng goi ko delo. Oi i lolenga tula. Lolenga tula goi ko delo. Oi i nyanye delot. Nyanye delot goi ko delo. Oi i meloko laju. Meloko laju goi ko delo. Aju gumine pargo. Gumine pargo goi ko delo. Oi i leki sobom tir. Leki sobom tir goi ko delo. Oi i popinga tula. Popinga tula goi ko delo. Oi i nyanye dogung. Nyanye dogung goi ko delo. Oi i guman polaju. Guman polaju goi ko delo. Oi i guman panam sim. Guman panam sim goi ko delo. Oi i dayong kisi. Dayong kisi goi ko delo. Oi i momana tula. Momana tula goi ko delo. Oi i moluko dobe. Moluko dobe goi ko delo. Oi i dayong dobe. Dayong dobe goi ko delo. Oi i doman polaju. Doman polaju goi ko delo. Oi i doman paname. Doman paname goi ko delo. Oi i moluke kibe. Moluke kibe goi ko delo. Oi i potege dagla. Potege dagla goi ko delo. Oi i padame nyanyi. Padame nyanyi goi ko delo. Oi i padame nyanyi. Padame nyanyi goi ko delo. EAC Mariyang, bulume, buluke gari lo, special na amane ke lelik bito, iname dem nolum kom lukan bidung, delokke bulum ana takamem kom lukan bidung. Iname kejo supak gama buku dem emla lutuai. Yenam takam lokom api munam sim ipu lamadung, longa tel sorang ilamang iname gama gombo pena kedie Adipasi sikolok ako, Adipasi binelok ako, Adipasi sibuklok ako, imula iyepe, lotel so takame somoi pai namaye. Ina madam gam kedie ready la dulangka. So, ikena, sobo Adipasi otok sarang legape. Kera lumpe, Ngoluke 39 Mabo Assembly Constituency lokke MLA, oke ngoluk tabung ke mengerunam oke Obeng Lombo, delokke Mariyang 40, Mariyang Assembly Constituency lokke MLA, ngoluke mengerunam MLA, ngoluke Pate Taku, delokke Adi Bane Kebang Upper Siang lokke, Upper Siang Unit lokke President, ngoluke Talom Petunsa, delokke Mariyang ADC Pomut Bedang, delokke Mariyang and Mopom EAC Nasang sir, delo ngoluke hiloke film ilen bona, documentary film ilen bona Moyong sir, Ane Moyong sir, delokke oke, film oke ko producer Rubo sir, Rubo Abel. Ngo so arope ngo tomsanam si ngo arope meyum sudo, ilo, ikala jegalo ngo tomnam meyum ana udo. Hi film ingko hi me kape kai ko me film pe kai ko, dem dekit ila, dekit ila, dena dem tuluto, de geluto, de dekit ido, de dekit ipenam kai. Ingko ulang iyang nako te kayang dak, dem lamang to arap kai ko me dekit karung ko, manbadung. Karena de kom, bulu ke mandong, mandang de manbadung, ido kom. Inam si kom film, inam si mola rumah nama ke. Mane, shooting i me, lekona me ike bidung. Mane, no, ingko kaya mulo, artist IP ke bang mulo, no, 1 minute pak lega pe kom, longe rubuk lagi dung. Di, mane izin ya dam letelok, bidam ya bidung. Dan iye me, marleng, henge dolang kom. Hakjam gedo kom kadung. Ike bi pamana me, IP bi pamana me dung ai, ido kom lukan mang. Lukan mang amnam de, ngoluke hupak film industry Arunachal hiai mana abal kana kamang, ila, rogo lama di ibodu ne, anyong ko idum hoi. Emla da arab dege dia bikin mang ikin mang ikin marlenge. Ela kodem, ngadat hoi, mayang tu aye do ima do ikin mana ngato emla ko manla. Kum lo be marla gelang ko la ipala mengke kuna apa detil shooting itu bong de ke kumelo tu be kerang aku lako ilat ko lagi yang lamu yang alang ko logo ko kadung, deka pina marap kadung. Ila, hilo ke documentary film him kato nama, kaitu ke kato, di pelajar apa nama, kurang ko, di melam lo orang lagi jadi ke kom kapai ba ko bila dong, ko mana ko na son sa kai ila, jam jong sona mang kom, ingko ati kita ada boje, ko ngul ko jok dong, adi kurang ke boje, ko jok dong. Ina ma hilo ke imo aidu ke kato, hi gaya loe, ura hi kampa loe, hi me, Kabung lo, ingko lo, viral mo lo aidung. Ngolu ke dang ke sedang kinyei pa ya, ke kangkei mai. Kodul ke dang banyak ko yadu pa. De hilo tato nama hi ingko hi. Sibuk dolu si Kristana to ko kamangan nama ko kato. Ila nul ke cultural gaidu ke maintain ko nama kado. Ila mang aidu ke kato hilo ke. Ingko inam sima. Delok ke hika ko idung. Mane film inam sio ngo hilo ngolu ke menggeru nam MLA anyi ko adung inam, ngolu ke mane film industry ko me, engko lo assembly lo ko me raise bomul aido mane hego film maker ke da idu den, dan ko anyo ko funding anyo ko ido mulo la, ya to, atekon, atekon, atekon ibo do mulo. Emla assembly lo raise bodo mulo aido ko mulo. Mane film si kabidu ne, film akurasi ke bidu. Mane lo direct ko namam tanmang. Tanmaru ko film lo kanu ko mulo, film lo kangko mulo tatku ne kado. Ngokke ainga pun film so, ngok ingko nam dem, aperu pe kayam so nam, dambu pelok ke ko, tayeng ko, ngolu ke bengapol ke anilok, ome ko. Beme school gelangka, school gelangka, dam gelangkom idung, rebi langkom, ngilik langkom idung, gemang ei, nai ke. School ei gemang. Ipala mana ainga pun film ho, mamina ke school gela lemo hula, bai bai bilang, kangkai nai ke delokke school gelangka. Delokke school gelangka, dong gelangka, ke kurang kangkai nai. Deke film hi kurang gela idung. Mane ekta lesson ko bidung, aina kurang ko bidung, aina ko bidung, idung aina lasi toka. Deke la ana bo de ko kumpul toka thanks bidok do. Loke film kangkai nai school gelangka ko masih. Deke bilang aku kadung. Delok ako, aina ko ingko ho, makeup lokke ko. Apo be, apo titi la, milo, apo titi la ko am dongo, agem bem kar ko mang, be ke mimara tok tok ke mimara. Ngo me, airu do, airu do, berwara. Muda, dina lulate, lulate tanmang. Ina me kono loke film am, ainga pong film kapala ngala yu bedem kapala adak ko. Anda ngo pang loke la apo titi rumai na. Deke ila loke ingko ngo airu pe miro loke film ibo nam hilo lo, mane longe me misai ngap apo titi mane hilo lo pina apo titi mane lo film am karong mangkai. Mane de agom gídon tala de, de kerem ngo agi achievement ko soro. Ai aro ko abal panam pamar ko agom akone. Pamul abal dem pamul aru aina, idokom pamar aiye. Dekena api me, kijani dekena ko kenang kena, kenmana ko kadu ka kwanye, ko pilingem kal aine, ma kone ka ai hula, aine kadu be. Iname, dekena ma aru, mane ngulukeng ingko kadung. Moyong sar ingko kadung, ma abu dak pilim me kadung, idea kadung ke. Idom ngul equipment kamang, financially sound maru, ila man, aru gai gai ya na kurang, iko pa ngenang ko ila maru. Se, agom gabom mando mulo, nguluke ingko, kapan mula ekom galang tali ke, ingko nang tali balen drawing kidung, ike himkom pada ingko pe, ingko pe, kapan dulu ne, ingko pe, ni boro bo, ingko pe na, kartun pe na, kartun pe kom lengkan na dung, dalo ke, nguluke hi, ubang tak kito kan dulu tatu pe hi ingko, Ramayan, Mahabharat. Ikom tu mane doi pa name kemar, ingko kemar, miri pa name kemar. Deke ke saba nguluke ingko Solung miri, Ponung miri, Delong miri kita ikom tu doi kadun, doi kemar. Tani bang lo ilang ala hupak lo, yana homa de kadun. Himko be pilih pe belo, world famous itu kurang kita. Kampal lo mane doi him tam nama legang kita airu pe belo, kampal lo. Him mar i subtitle bila, ini subtitle bila, world famous itu kurang kita. Are dekine ke mai kadun namuye. De ingkolok ido de pilin tu patong ilang. Abu dapat ingkolok do ilang. De do kitab atau kom buka. Puri mang doi ko potong kom talui mang ido. Ido pilin tu kadap ibu do. Kampo e world famous e ko kela. Ina ba hikem ko mengkidungai. Ido ro mengkidungai. Ido kom financially sound mang kurang kamang inam legape. Un ilang baru. Buka aina pun pilin him lang ilang de pilin him. Angke ko mane ekta stand ko lok ekta camera potong ko lok ito. Deme ipala computer ko mane 4 GB RAM na akhir kami mit toku, on pe idung pelti poi, ipala mit kakuran dan ina computer lo editing ko ito. Ila ngo mane right from the script writing up to editing ngo agree kasuru. Ila mane idea kadungai, ingko nam bar bar appeal dung mane, gonji ito ke nguluke Pondo Portugal lang, Pondo kali pa ana, MLA anje mulu gudung mane, assembly lo dapat ko prize bidi mula airu ko bido. Ina ma, ngo bako kami sokori dong, airu dong. Tarbong Tayeng, nombor 3 pe itgedo, sikena pe bolo, abi langolung, sikena gaina loil poil em pobonam legape, delok lungeme, supak ngoluke next program esi ke paidung, stage from GBs, gam abu kídare, agom ludi somoyem supak bidung, iname, Adi Pasi Sikko, Adi Pasi Bine, Adi Pasi Sibu. Siloke, kebangem, anyong ko pokilangka nam dem asepe muido, idokum, poli bomnam ami, ngokke Tayeng osi, ngo o emsuye, migom botte tuako. De, takusin kom ngo o emsuye, bunyik anam si, delok Mariang, migom anyi sok anam si, ngoluk takam, taye muye pe, emna, minam ami apia adu, delokke dolung iko takam ani bu ani o agte gam anu adu mangu takam. Si kebade gam emla abe along kol utokom abe de aima bunyim pokeling name Itanagar assembly elo ngoluk Adi akurang. Botte alumna gidi sipa. Akura botte alumna gidi sipa si pime yage lope dodi tayemem ila Solung atar. Takam sim Itanagar assembly lo noluk kebalo. Eti rupe masi bodo mulem la nonyim rogudu. Ngoluke Adi ke lenbom abom nam. Gidi sipe, etor aran, Solung, Pime, Yage, takam sim, edi rupe dungcam dope. Delo, gidi sipe ara delo. Solung em, Ponung em, memar rupe ludope. Etor em, Delong em, memar rupe idope. Pagla em milo, Holu Ponung, sensona nyong kukom ilen bola, Adi legape. Sigong pogong duna takam sokke Panggidan nokkom, Padam dan nokkom, Minyong Galo dan nokkom, buluk lenbom lenbom sunam. Gede hipe takamem. Ho, film so lekan dope nolu. Edi rupe ida bodom emla, siloke Raghunath agome, MLA ami sima Raghunath agome nolu ida bolangka emla, ngok agomem sopori. Delokrong eme, ngoluke Adi Pasi Bine lokke gam abu. Ole nokke ilangala, ye inope, menggepen anonge, no takame, aro pakom, ngoluke chief guest pa ana, Ani Lombo, delo guest of honours pa ana, Ani Kanggo, delo special guest, Ani Tallom, delokke ngoluk common madam, ngoluke Lasa sir, nolum takamem, aseru pemidola, anyong ko pokila kam kolo, anyong ko pokie, ngoluk party si, mili kamaru nako, party si, arapakoma, yai buluke konno, tanora biam panur godu dema, yai buluke konno, tanno be biam panur godu dema, party si letko atel tolangala, ye pansuto. Ye pansuto langalang, kibo mibo ka asing kenyu so, arapakoma tingne tigru so, yai ngolu, domu doru, yai takame, apum moyong takame, ngol kibo to suna takame, karit sudola kula Pasi gidangem danga toko. Pasi gidangem danga toko em arapakoma, Babu Durin kola Babu Bekako, sibuk gidangem dasala, supak sibuk badungkai, arapakoma yai bulu, Babu Durin yai Durin, konno tumiri ne seken nakwai, long marong ne seken nakwai. Konno ninur boteka, bote belia pitung em rempu belia pitung em yai Durin, yong mo pepot ito, kopung em pito, bayau em pito, emul em pito, egi yok takamem moto. Ina be Pasi si, yong mo leringe, emul tadok pune. Delokrong em arapakoma mire, mire ponu kom dokom, konno, solie litone torgange ga mule mul sie mul sol bulu ke konno ke gidi ponu em nutu, nuke bonam kuai, sipe delong em poke bonam kuai. Arapakoma, yai bulu ke konno ke gidi delong em pok tungem, yai bulu ke konno ke sipe delong em pok tungem. Arapakoma hina, silo malo sinu mite, mite dumdum em motit bomdak. Sikom igom, sikom dumdum em motit bomdak. Em doko em, ngoka arum nina, dorung nina, arum bengo, nonggal lupo, arum nina, anbo nina, ani moyong, bulu heken ami ko silang kulang, silo ke longe sim, ngoluk takam lengkan dongko. Arapakoma silo ke longe sim, yai ke, bakpom lele lo udual, sublung kenam takam si, tipom lele lo, kapal leng kenam takam si, yapore ke yepanam takam em, kasu doku pem le ike bonam sim ase rum mudo. Arapakoma, yai bulu, yenam takam em, miru ponung em ito langala supang mite dumdum em motit bomdung, migom dumdum em motit nina, arum nina, jotir nina, bulu takam, silo takuan tabat bonam sim, duyar molangka, arapakoma, gomu bo pigam lengik sulang kupa, gomu borang lesa sulang kupa. Sim takam, sim ngo nolum yit gadolang, kalsar takam, miri ponung em duyar molape, delok teolo, nonyi, MLA anye dudung, sim kejo kom abu lubodung, Itanagar gidang elo, ngoluk Adi tosuna, solung gede si pedoe takam em kom, anyong ko, pan ko bilik bimil aido emla, rogudola ngok agom em so poridung, thank you. Siloke, adum suna ngoluke, Mariyang sok officer migom, delokke MLA anyi, takam takam em agam pe. Dolung kirarem kom agam pe. Siloke longe si, ngoluke Pasi petom mang, Adi tosuna, Adi emnam sokke longe ko, ngolu hi, Adi Pasi sibuk lo lodung dung ko ngoluk takam Pasi, Adi emnam longe ko. Adi emnam longe so, takam, win sutoka, age ape ape kom, wisuk lagi dung, ane ke doing, abu ke hitom, bopik lagi sutula, bora lenga sutula, upa, one milie, elitit bom tuname, hamane milie elitit bom tuname, Gai nitomem keru laktu mukandung. Nane nitomem kepalang mamukandung emlang kula. Emidu nako, anaji ko diri diri len name, emitong nako bolong bolong gollen name, name. Ina, MLA anyi ko kom dungge dungku, delokrongem. Ami ke gone rutumem, tuma bokane, mane rutumem tuma bodula, Adi gomku sime pagru limang. Adi nitom sime pagru limang emna bahi. MLA anyi si, ngok ani si ngok ote, MLA ote, ina be bunyi upak dem takam, bunyi ke ngolu, muira siam nudung, Adi nitom si nyongo mae, dungki duda. Longa kokom, CM lokom, Adi inde, tani notpem, Adi notpem, mende bone me, muisang mater kope ibom dola, imilo ngolukom, Yago pa Adi e nyok mai, upak Adi e nyok dung emnane, wingkitoka, ailo dumane ko, aye moi mangkuem, papa mokai. Yaye moi mang, aye moi mang, mami papa, ede airuma nang agombi. Ai mope lagi du, yai mope lagi du. Delokon, kaki empe lagi du, yayo empe lagi du. Te ngoluk Adi ke, minggap pename gomkue, gomgap pename, yai, ai, kaki, mamo, emnam deme, edilo kom agu agu pe manma pe ka emla, ngonolum takam kom hupak, rogudung, aru hupak ke ngolum him, Adi gomkuem, Adi rikuem. Tangko nyone, ojo tojonge, Yesu naye, ilen bolang kula hime, ngoluke, ini pai maloke, uti wayam takam loke, nadoke, ilen bukunam sim, ngo ayu pe muido, muidola, lupa ngo awam ngo muikue. Hello. Gam bura anyi ko luto, angum ko somo yam BM tuai. Idola si lupena ko kadung. Bu important la alona agom ko lubo yam dung. Iname ngoluke. Adi tam lega pa film lega pa film lulin nam lega pa anyong anyong ko luman moye. Anike olik lega pa. Oki boteke yai bulu. Koma boroke nane bulu. Meloko noke yenamem. Tumro milo pasi tuai. Nebang nam ne pasi tuai. Tumro milo pasi dudem. Nebang nam ne pasi dudem. Bena. Sinu mitama. Mita dong merem nebu dong merem mertemin suto. Siko migom me. Migom yariem sane yariem motemin suto. Nebu dong merem mertemin sududem. Sane yariem motemin sududem. Sinu mita. Gone satu me padu melo. Mane sayang ke eba melo. Yai bulum gone golumam tumto. Mane golumam tumto. Gone golumam tumdudem. Mane golumam tumdudem. Yai bulu. Tena. Abo boguma pegru tesim. Mimat gonem. Asing gonem. Yai bulu gona janem sanggeto. Mane ogen ge manto. Gona janem sangge dudem. Mane ogen ge mandudem. Tena. Diu mi boke bulum kyo die. Galu dem ilen tuai. Dilam mi boke mi pogi lue. Nambu mi obo yoblen tuai. Galu dem ilen kote sim. Nambu mi obo yoblen kote sim. Nyobo yai bulu. Botu yai bulu. Mimat gonem. Gonem nyotukem hepen jom ilom lang. Gonem endem sem sukane. Rikora pome. Ambe di sem manyat be di sem lang. Rikdum ram gom temo ko ambe di sem bom dune nyat be di sem bom dune em dua. Bom yaye. Kalu di kita naike. Kangol di kita naike. Nong melam si. Kiki biling komang kubange. Nong melam si. Mo widong komang kubange em di kita. Em di tonam me tetat kenyimang. Mikuk tampungam tiru lenkane, miram tamtem le lenkane, jadbo nigi eme page sabom namalang, jano desa me pangap toka. Jano desa me pangap toname, yai buluka goma arapakpe, melokon doka yai buluka, situng bulung engka bung akue, miwokue, Ngone lingki dem dungkit bom kaku. Manyau gen ge man bom kaku. Jadi tarwe lengku telo. Melo tarwe lengku telo. Mimat gonem. Gone badong tumge badong em hatbin toku. Gone badong em tumge badong em hatbin toku name. Di umi bokeng rung kyo die. Galu jeme ilen kue. Di rami bokeng pogi lue. Namu yo boy oblen kue. Gone kerung elak tong kaku. Mane ke pangaming mang kaku. Gone kerung elak tu toku name. Mane ke pangaming ma toku name. Bena sinu mite, mite donyem dilun donyem habi kuname. Siko migom, migom polem lon polem kabi kuname. Ya bulu, ngidi rubungem ruge moto, sane nyoge em nyoge moto. Ngidi rubungem ruge toname, sane nyoge em nyoge toname. Melokon noke, gode uksinge bebing kota kamem, mane ugade tiktak kota kamem. Sinu mite, gone dumsi bom kaku, siko migom, pangne medang bom kaku. Sinu mite, gone dumsi toku name, siko migom, pangne medang toku name, tani gidang, tani among angulang kulang, tani gidang, milaro mule, mirem mule yepe namang, mida semua kom opan mimang kom tani gidang yepe ne emdua. India democracy niyom meku, agem yege bopen ako, leader ko basi sulang ke emlang, tango tango lo agem ibana mendilen tope emla, vote power ko ikuname, hiloke pilim inamem, hiloke ilen bodope ibokunam si, MLA anye ala, de hilong takame kali ju. Dem deloka, dela anyong ko, engo takar imamang ko si luman diki ye, ago maku legape. Dena, engo lo lenge tengge tesi, takar lo lenge tengge tesi, bogron lo lenge tupe dak, umum takame, kine magrem umum magrem dukka langka. Delo grongem, dena, engo karua atka tesi, takar karua atka tesi, sokyam yo engem pasang yo engem tupe dak, ome takame, kine magrem dukka langka. Delo grongem, dena, engo kyong si tu tesi, takar kyong si tu tesi, emi me takame, kine magrem dukka dolang, omum tadingem seri langka, nyame tatgabem serap langka. Singkir nge ngudu bulu, ngudu tokyo nge yu yo dakpe, leyang kirge gapo bulu, gapo tolige rega dakpe. Omum magrem dukka dolang, ngudu pajalem jalji langka, gapo pajalem jalji langka. Tani gidaso, anaji kodi ruju itulang, abolo bobolo kodi itulang, tumirine seken penako, lon bolong ne juju penako, aji pajalem jalji dope, olo pajalem jalji dope. Delo grongem, engorem lenge sietesi, takar lenge sietesi, rapi idunga deludung, raman idunga deludung, rapi idunga deludung natem, raman idunga deludung natem, engo karsie yong notesi, takar karsie yong notesi, rapi belem bibom kakunda, raman belem yadbom kakunda. Yoksik belu pe bibom kaku, samak belu pe yadbom kaku, yokpir belu pe bibom kaku. Kine magrem dukka dolang, umum magrem dukka dolang, yoksik dorem liye belo, yoksik apinge pele nalo, samak apinge pele nalo, yoksik dorem nida niman dopa. Emla moko ngoga komem pore do. Joy sin bakong ngoga. Lu, doya polangka. Sisupak ngolu program so, anyongo ko item lingnam ko kadung, iname, supak ngolu, ngoluke kenyarnam, ngoluke tayarnam, leader, ex ZPM, Sri Nangmun Perme, nomero gudung, noso ala, silokke, pebo ibom nam, related agom anyongko, ngolum lubodo melo. Kalim bilinam, uke sunam, silokke pebolo kondobote, narmi Lombo Taing, bim amin gena, Silokke pebolok Wondo Kalin, Narme Kanggong Taku, bunyim lekope abo huna Upper Siang lok Adi Bane Kebang lok President Narme Talong Pertin, Mariyang lok ADC Madam, Mopom lok AC Migom, bulum gebohuna public leader, official, gumin soin, Pasi dolu sok, gamabu, ape group, simpe bosim ilen bona, hiloke program hi, bumanga belok amayai, Narme Nongan Rupo, takam ngoluk kadope ilen bona, delokke Ani Moyong, chairman, delorongem ngokom kangkumangai, Lower Dibang Valley lo khala special ami bu polen kan suna, Narbom Taing, delokke ngoke aya bosunam, ome burembe angong arum takam. Ngo agom boje popenam kamang, agom kede hu migom kede poboye. Ngo anyong ko masi airuna pebokom la kaname. Agi ke nane yai ke yelodem. Yai ulu ke lelamem, kongku lelamem. Yai ke lelamem, tumro lelamem, yabo lelamem. Sikepe, supak ke, sisana omo kudiem. Soktampe, lebo kunam sim. Ngo boterupe, igadam. Abu kudie, sibe sikat pe ila yeto. Menying menying kapeke wila, mirilok mutur sula, tapulok nutur sula, banjiban mangem kom tapu mumun sula, mimanglok ila dolunge, ngoluke yenameme, turla uyu mimangem ngolu makto. Dem hupak ke sisang gesang nabi kede moli pelilang kula mepangin kaku. Ngolu Adi loke identity e emilo ingkue. Dormo angu angu lo elado. Kintu ngoluke yekenge Adi lok identity e emilo ngoluke iman soman miripak songsi ngoluke Adi emla tosunane. Si ngolu bomiar mamilo ngoluk Adi emla tosupeko identity kamang. Ngolu Arunachal mole si dedina lingkong anna tribe ko kadung. De agi-agi ke culture em, customary law em, traditional em bomsudung, gongku em bomsudung. Takame gidum sula hilo, lengkan kisula emilo, ngolu Adi lok ke ingkue emem, si kejoke kangki kapang nam, mimang nok sangkidar si ngoluke yekenge. Ane party, Srimati Mepak Mengu, delokke bík angong arum, lokke kamporuna miri momane ngolu, kabo sulang kuju. Iname, kamporuna miri paksongem lengkan bopena kide, supang nolu, so ngoluk takam keralo, noluke kamporuna miri eme. Thank you. Lubona meme, ngolu supak talaju, iname, ngoluke special guest, Sir Shri Tallong Pertin. Takamen rogampe, Adi nyome, iname, erayalompe, siloke, so, historic peboso. Luyar pena program so, ngoluke, pondokotepe abina, ngoluk Adi ke mingken, Adi em yega botona, montri pa yega botona, former minister and hupak ke 39 Mebo block ke Honorable MLA Lomo Tayeng, delokke, tilokke, peboso, Pondokali pe abina, ngoluk takamke Geku Mariyang ke mengkesuna, Honorable MLA Taku Adi, delokrongem, ngoluk takamke mengkesuna, Mariyang Mopom Circle sokke mengkesuna, ADC Madam, AC Sir, delokke Mopom okke public em gairo pe yega bodo kupe emla. Ani pe ulen nam, Zilla Parishad member, Nano Moyong, aru bíkke ibo penam, ani pe ulen nam, gram kidi, gram chairperson kidi, delokke block, Mebo block, iloke program sim ngoluke kondo boteme adum sukape emla, yebo sukape emla, ana kidi, leader kidi, delok aru mengkena makon, Adi legape, ikena atem mengke ige bona, elok, Roing elokke, ngok menggerunam ani, Darbon Tayeng, delokrongem, Mariyang Mopom sokke, public leader kidi, migom kidi, madam kidi, delokrongem, ilok program sim, gairuna program sim iga kona. Ngok magbo Ani Moyong, aru iloke program sim ibom nam sim produce ibona, ngokke maninam Painonggan, delokrongem organize ibona, ani Darkang Tayeng, delokrongem ngoluk takamke mengkesem Adi Pasi, Sikobine, sokke gama bokidi, ane kidi, delok angong arong, ome berme, ayanam, ome takam. Arope ngo kejo logape ento, de ngolu ngo Adi Bane Kebang president isap pe ludung, de English pe lumula good morning emdume, iname logampe emdung dem nol menggerangka. Delo rongame ngo Upper Siang sokke abu isap pe idola. Keraya lumpe ngo, ngoluke mengke sunam ngolu montri pe teye botuana, Lombo Tayeng sir me, ngo airupe igedo, siloke sikena program lo. Si Adi legape bottena program ai. Melam yepenam tabulo hi record pe dukena program. Inama bíkke montri pe dudu delokom. Detina montri itu, upakom itu, idokom bík montri pe yemodu dem, ngolu bík ekumem, Adi lumba pe endungai. Adi lumba pe medungai. I tani ke, Donyi Polo ke, rungkednam, yegaunam, rulingnam, ekurang ko pedung, detina montri, yedokom lumba pe, alum lo imado. Ingkio tuti delok ilangala, pangin bole lok ilangala, gekumayang ila, Pasighat ila, Mebo Dambug ila, Roing ila, elo, Namsai Mahadevpur, elokke Adi tabunge, bíkking dumba bíkketo. Iname hiloke, hikena bewolo, hikena program lo, history lo duyar pena program lo, bím chief guest pe noluke tomnam sim, ngo airupa muido, aru ijiru penam komna muido, delokke. Hi Adi Pasi okke, ngoluke mingke honam dolu sokke, gumin soine rulikla ijinam program ko ai atiko, bím chief guest pe tomnam sim emla ngo hilo mido. Delo rongem, ngokom, ngolu power kamane, simple public e, aru ngokom bím hiloke program so titoli dokom, special guest pe dolu honor la tomnam, respect la abila bím hiloke ho, dubo. Ngoluke Pertin sir, siloke sikena pe bolo, special guest pe abidola, ngolu takam ke yepenam lo, yenam ke bedangem, lengkan pena agom em lubonam legape. Iname dolung kídar, ngoluk siro lokte kai duya bomnam, ngoluke pondo kalengke, agom lunamem tanmang adape, bík agomem, tatperung emla duya dola ngolu, supak Adi Pasi Sibuk Gídung ane, Anta Yompang, delokke bík among arum lokke, Adi Miri Paksong moman ko ngoluk abo supo laju. Iname, Anta Yompang, delok nok among arum kídí, so ngoluk takam ke keralo, noluke kamporuna Miri Paksong em, supak ala moman bilangka. Mangki bomkai. Mangki bomkai. Mangki rengni bomkai. Mangki rengni bomkai. Ojo toti name. Ojo toti name. Toti sosi name. Toti sosi name. Dumbo sumpat bido. Dumbo sumpat bido. Sumpat toro bido. Sumpat toro bido. Ojo motet toku. Ojo motet toku. Motet toket toku. Motet toket toku. Dumbo sigi bido. Dumbo sigi bido. Sigi sosi bido. Sigi sosi bido. Ojo soka tula. Ojo soka tula. Maya soka tula. Maya soka tula. Belo dumba belo. Belo dumba belo. Laru dumba belo. Laru dumba belo. Ojo tengman toku. Ojo tengman toku. Dinte tengman toku. Dinte tengman toku. Ojo korman tula. Ojo korman tula. Dingko korman tula. Dingko korman tula. Ilu dari bulung. Ilu dari bulung. Dari rikom bulung. Dari rikom bulung. Rikom tabe dunem. Rikom tabe dunem. Tabe tari dunem. Tabe tari dunem. Tari songgi dunem. Tari songgi dunem. Ojo ngaya sula. Ojo ngaya sula. Ayang kapa sula. Ayang kapa sula. Ojo pasun toku. Ojo pasun toku. Doli pasun toku. Doli pasun toku. Tili pasun toku. Tili pasun toku. Asi pasun toku. Asi pasun toku. Ojo tojo mayang. Ojo tojo mayang. Ojo tojo mayang. Ojo tojo mayang. No ala, supak noke songoyem ladola, ngolum agom anyongko lubolangka emla rogudung. Ngoluk takam ke mengke hena. Adiem amin kamone. Lemke pekai MLA ila, delokke kerape montri ibokone, ngoluk takam ke mengke henam, hupak Mebo kolok MLA, Honorable MLA, ngok abeng, Tayeng sir, delokke hiloke special guest, Adi lok, Adi Bane Kebalok, Upper Siang lok President, Bertin abeng, delokke ADC Mariyang, EAC Mariyang, delokke hiloke longem lenmone producer Adi traditional documentary film lok producer Nonggan Rugbo, the director Ani Moyong, delokke ngok ani film bonaine Darbom Tayeng, delokke Mopong block lok ZPM Nano Moyong, delokke ngoluk Upper Siang lok, Geku Mariyang lok, ngoluk Adi lok, leaders pe, senior leaders pe, prominent citizen pe ibone takam takam, Adi lok enlightened members takam, delokke hupakke ani ani GPC pe ibone, GPM pe ibone takam, delokke Pasi dolu lok Kelung Kebang, Kesi Kedang, Ajeng Ameng takam takamem aipe airupe ibone ngok mengke henam gam abu kídíng. Delokke Pasi dolu lo ngokke anabu, angong ajong, rumne bonying, nene bingu, takam takam, delokke hupakke sisang gisane, melam lo, mengke hekupenam takam. Silo, Sibuk dolu lo, ala, nolum takamem karik sila, asengkai, aserupe muido, delokke ngo nolum abing nonggang rukbo, ani moyong, delokke abid abid, Sibuk dolung ami kídíem ngo, kera yalumpe, airupe muinam, ngokke muiname, ngoluk takam ke mengke henam, adiem amin kamone, ngoluk Tayeng sir me chief guest pe tomnam legape nolum ngo airup muido. Hekene longelo, historic day lo, Adi, entire Adi legape noluke documentary film bonaila bikisane amiem tomla release mola inam de bojeko, bottene Adi legape bottene message ko gidung, entire Adi lo, delo Arunachal kolo, iname nolum bim tomnam legape airup muido. Delo rongem ngokom bim abingem gibo henam chance ko noluke ngom binam legape, Gekumaria holo ngo giyardung, ayardung, Sibuk dolu lokom, ngo ayardung, holo dere holokom ngo kebang luyardung, idokom. Silo abingem gibo henam chance ko patung, lembi dem pamang, iname dem chance dem binam legape kom, ngo nolum takamem airup muido, ngoke life lo bíkke ayang kadung, bíkke blessing kadung, iname hi, siloke longe hi, ngok legape, botterune, mane ngoke enam lo, aseyane longe konpe idu pemla ngo muisidung, iname nolum ngo airup muido, delokke takam ane kídíng, officers, senior leaders, takam emkom pasir pekhane, Maria tek tongne, Yingkiong tek tongne, takam takam nolum kom hiloke, bíkke angkolo, ngoluk angkolo, noluke anam legape, kangam ennam legape, airupe muido, agike momang tape dem mepak kipala noluk takam ke, rigape ngolum karing nam legape airup muido. Iname dolung kídí, siloke longem lenmone, Nonggang Rukbo sir, delokke Ani Moyong sir, binyim arapekom, edoke abing, Pertin abi hok lunam kisa sir empe lagidung, Adi legape binyi bojeko ageritung, hi film bonai nam hi bojeko, kejoke ko, Tayeng ko long lunam kisape, bojeko holo ager ipe lagiye, yumma darmap ager ipe lagiye, bojeko iken mane kídíem, untrained ami kídíem, ijun hitap lagiye, inam dek takam delokke, inge hinam, yumma darmape inam lok manifestation e, iloke longe hi, film release nam hi, iname, nonyim airupe muido, Adi legam hekep ibonam legape, delokke kejoke, Ponung mone kídí, Miri mone kídí, pedong nanem onam em lengkan nam, pedong ke doni, tani em lengkan nam, de bojeko meaning kadung, dem ngolu takame kanong hip lagidung, especially ADC madam bulu, belok oname bulu, Adi legangem, aipe kenmang hupage migompe ila Adi amolo posting pala bulukke bottene chance bulukom hem kanom hip lagidung, delokke kejoke Besu nai Sibeng legangem holokke mokan nam, delokke Ali Ango Doga Tenggang legang em kejoke mokan nam kidi de boje ku meaning carry dung. Dekena atiem adape apene longe lo hi Nonggang Rukbo abing ani moyong bulu apene longe lo kom ibom ye tumlam idung hi aina atie hi Adi ke identity e ngoluke culture lokke dung, Adi ke identity e ngoluke tradition lokke dung, ngoluke practices lokke dung. Iname him no dediko prosper la, America among lo settle la, metropolitan cities lo settle la idokum tani e identity lagidung. Iname ngoluke Adi lok identity e holo tradition holo kadung, ngoluke cultures lo kadung, practices lo kadung. Iname nolum hekene atiem ibonam legape airupe mido, delokke apene longe lo kejoke sibe doying demkom ibomla, pedonanem onam, tani taro bulum onam leno. MLA sir, Korti Mariyang Geku Assembly Constituency lo silo ke longe me, sikanape bolo, ngoluke pondo kale pe angge bodola, dungge bodola, ingkona arem tadok lokte, ingkona ai aban lokte, rela manam, are kanam agomem pobonam legape, nom botterupe, lekoda ike dungku. Iname, dolung kedar, ngoluk program e, siloke program e, ino adakku. Iname, ngoluke agom talli runam, siloke pondo bote. Bíkke agom ngolu, tatpe emla toya dola, si miri pakso moman ko atel ko kadung, siloke bebosokke, moin nyalum, miri pakso moman pe iye, si miri pakso moman si, emum mang, siloke bebosokke, organizing chairman, delokke founder chairman, Arunachal Pradesh Film Society, ngoluke Ani Moyong ke, miri annam, bí miriam boje ko atung, idola bíkke atti atgo gaya yalum nam, kera yalum pe, annam miri eme, moman pe lengkan di emdung. Sam legape, delokrongem, ngoluke siloke pebosokke, Pondo Bote, Sri Lombo Tayeng, MLA, 39, Mebo Assembly Constituency, nome rogudung, no supak somoyem lalangka. Keraya lumpe Pasi, Adi Pasi dolung sok Gumen Soyin gam ana takam. Ngok ayanam ane konno ane pakpe ulenam ZPM migom. Ayanam Gram Panchayat Chairperson takam, Gram Panchayat member takam, ngok bírme ome ane o angong arung abu apang delokke omung nyame sisang gesana orina omo takam. Delokrongem Arunachal Film Society lokke founder chairman ngok ane Moyong. Delo siloke sikep karik peboko idope muji bokuna ngok abing producer Nonggan Rupo, ADC Mariyang ngok ome Doctor Monjuli, EAC migom Magbo Nasa, delokke Roing lokke aying apong yelam rine em ilenna Darbom siloke sokok litunam Darbom Tayeng ngok Mariyalok ane kerang ke chairperson ni motuana Ayo Yanggo ngom sabo suna Mebolok Nagmin Perme, Karo Moyong, Natung Tayeng, Indu Yommin, Ogen Itkong, Maglung Apum, Babang Apum, takam si bulu tapu lirunge hubira pamala miri manke pemunyai, chance kamang, idokom mulum nam kamang, jikunu akunum, ane bírme endakuem emmelo hokiladung, ilai. Delokrongem padu beloke ngok ane Lal, delokke botta yalumpe ngoluke erang gidum lokom ngo kolokke yame kolokke, abu kira lo enmenggala kati menna ila. Delok kala silo te ngo, ngok pate mitom maka padungku. The best, be i miri ponung aru hikena regolo, ngoluk erang gora lokom, mengkene. Pona re bila amun kensui ma bila pate mitit sika yam nama ulo. Miri lubang kai mai mutua hi tur dungada. Muman kolo. Delokrongem, Pasighat loke ngoke ane oin, sana takam. Agom moje lupayanam kamang, keraya lumpe amie gemin marmin sumilokom. Ending lo aibo sukune kadung. Delokke keralo gemin sumilo, siatura dagem kom, pemin sula sine kom kadung. Ige la ngokke la, ane Moyong ke jibon sim, ngotu abeng akken mai. Be ane hikep ibone, kenna editing ila, age bonai la, film bonai la inasi. Ngo kamang ada supak ko mumam suto sima. Adi film de hupang ma de tadung ngo ane si itu. Dem idung kira delo. Agom ayam, agom ayam, yumem aye, ruem aye, file ko bom la ngokke aye, aye. Ma upai kamang em dung ngo hupak ke kisape iki poisa re gue kom delo. Mane igul sanggul nana kote dama. Ngom Mebo ami kendung. Tayeng abu si mardung. Tar mane, bík pocket de khali dung. Takame dem kenyin dung. Debil agua gidung, tar mane bík ki poisa lega pomangko pa, indication e bík de. Delokke hikapa asi apong, sakusa bina, ome bírme, Sokkoran belokke Mising amo belokke kampok amne iyem lange aman bilenge ido. Tar mane kenpa lagi do abu sok poke si anyong ai gam. Dem me kenu abu deri ya kenmang ada. Ane dem kenmang ngom approach ko le kejo ke Darbom ke mamnam bisa pe. Approach ko ala Pomo sula ikolo puak ko sula. Mata unta kita no aima no ni. Lumune. Mano aima no ko abu ari budel ai teteng, ai teteng emla inam. Delokke ila finally silo Adi traditional documentary film. Bík takam concept em lalen nama. Ngok abu nonggan, doi limala, bíkom kereng alo nako, noluke so puram nako idu aje. Pipur leri so, pokpur leri so. Monggu bani eko me lo, ingko doi ngem bommanam ko kadun, ingko jegem kenmanam ko kadun. Nonggan rupo em lo, doni milu, kojera long kadun lo. Ila bunyi, produce lakula silok long sing, adungku. Ngonyike, ane ngonyike, minister ngok ila dudu dela aguang la, kama pakdom bu. Ati kolo aguang la, igul lama bitula, marmunde, lasting mai pemutuai, idokom kaname lasting kaku. Amisi, mula rumah nampo. Etet, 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 etet. Bu idula ngom abingem ikum bomdu. Ngoluga pie, tase selek lo, ngoluga amo belo, piko lio buku amo belo. Silo melok sab digin pagem tase sandugem, solai kati atel ko palegem, bu emlak. Kana malam kilometer ko 1 ghonta ada goyam nam kisa ngoluga pie. Eme dorna lo petrol tulik nam kisa ide. Anu si nolu hore pe sinyi wena anu okane kapa kaduli. Ngom ikum dung bu. Kaya de lokom, panchayat lokom ye kai, successful pe yeto. De lokom business lokom yeto. Bu level lokom mo successful na pe. Kato de lokom, tractor bomla. Jene tene age basi do tractor e sipong korong lo bu. Supakum lalang kupe ya, scrap, ikon ko. Mane, sariu palor pora bim ngo ko sime aipe success dope bim life dope. Ala ukuna mem success dope ngo kalitu. Iname, aru dem kom ye kalang. Delokke bayo, bayo, bayo. Bui. Mima makan nalokke. Ampa muyem. Ampa lo eme milik tula toyang keram li imnyopo la inam kisa. Ampa eme kisa bega apu si kolo. Ngom abungem. Telok belok ke ina apungem bu ikum la. Silok longem ngonyike juri e, ngonyike aya bosu e. Aru ngonyike ken bosu name angkaku. Delokke bimo ilik rum. Agam peka. Delokke bebeng nonggan ke, kenna pana amipe, ngoluk DC office belokom, mengke rupe yebola, ngoluke leader, ilen na belokom guide, la ngolum luil po ila ila, panchal lo ngoke dungem kom, ila, bekom volunteer nam legape, him produce nam legape, volunteer nam legape kom, mairup bu. Delokke sime, delo elo idokom, Silok inam sim, nolu lombo ke mingmuem. Kanggong ke mingmuem ba talom ke mingmuem. Ngo supang benyi menpadungku. Jani buji ngom abu sune benyi. Lombo, kanggong, talom. De chief guest, guest of honor, special guest. Dem ek dress lo munti mangkom aidung. Iname, ngolu mingmo patomem lengkan de demang, kintu si function si very simple, ekdom ameo na function ko. Amie kom, gathering e kom, gare pomsunam kamang, de agom mang. Kintu simple but very important. Si doi limala melam lo hupak ruglom ma, talom rugbo ma. Begidungem talom rugbo tumdu na pe emtuai. Ngo beme SCO pe moko katon, DC office e, elo Siang rak pak tonam iko ludungem, del DC office em yamdungai. Elo rakpak tona dudua me bí SEO pe ila hedo. Gakor atila, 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 atila. Delok longa politics lokom ingkoto ngolum bí yeboto. Paikaba hari, bí hari, taru pabun hari, takam dega lo ngolu hari ritito delo. Election kiru golo poem ko atto kuda delokom. Delok longam hari longam aiye kuna de, abu ye de muito. Bí ako, direct dem pokilen kai muji de. Amie politics ke liye mulo, ngo cultural ke liye, emlam kai de. Iname delokke ila, silo, ngoluk kadung ada pe ngo gebo suname, abu pe ka suname, silo ko, talom lukbo, talom lukbo, talom lukbo, emdo pe ikai, bí kenname. Miremam deke bemma. Itu kennam amie madung. Ingko lega bemma nyiko ji sodan hada biton. British ekom. Muram tula madi himrong kaki kapan ikolo madi lirung abo emdo pa abu kídar lokke belo. Yete ingko belo, bodak kídar belo, bulum potom dope. Inam kídar dekom bul kenna mane ke. Kenne ma amie madu, talom lukbo madu. Bíkke anna. Aru hupak ke hapa logistic support bilan ami ko kom del kamato. Katua kom photo, black and white, camera, movie camera inana kamang, hobomna kamang, Allah bí atila, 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 atila. Egen lo, murmur balo katogla, balo solong ground iko balo longang do labu atiye, ane de pimpun gatok bidung e, ngoluk kadung. De, bí duro delo, bí ati return e lab ati pangkumang. Idola, bí pangkuna me bí sirong e, taka me hupak bí manikai. Thik delok isap idope. Ani Moyo nokom, Darbom nokom, o film produce le ina kídare, taka me mani dope, hikana social evil sem, amie kala si aimana ko. Sim item dokupe, emnam taka me kom aipak pe film em ladun sula ila, documentation ila, digitalize ila, lela. Annam script petom lo, annam dekom dema. Ngolu madi kendune, tape record ila lena madi kendune, mujing, rukbo mujing lelokke, lunama. Be atpalang kom lusurungai. Adie nyok dagbong, adie nyok dagbong, ono poem kita. Kintu hupak ke kuede, record ila lema milo, audio record ila lema preserve bima mil hamkin imai. Si Darbom si lolo abu kídare kenne kom kai, kotur ke ue madi, damro kotur ke ue. Karko madi ani yange, kotur abu yange. Da hodudu ngem kotur bí, nogin delo ngem telune. Nogin delo ngem adi mila rumah nama. De, solu ponu ke de tutu lupo nama, lupo nama. Ni dong bí, Darbom agi kom dokom tu luken pia hupa. Lumayan dah. Ar abu delo luna mang ngomadi tanne. Aye, cinema, sini. Oi, gramophone lo. Gramophone ikam alag lo, ligla iye madi ludungan e. Christian lokke ati iyem kom silung lagu nama aika kom na nua kaku de dalok. Ola iru dedem kapal nge abu de compose la lune. Kintu dem gomuk dem hupak bí luken imai. Darbom. Aru bí paikar ko. Telo rabur lo poril dudungan. Bojaren na gila ina kídarem pada milang mimum kídarem yamlik bosulang kula bidai ingko luman bosula ila paikar ko dekom ina kuai. Luman ekom, luman sim kom lunom sumo pe lagi dung. Luman miri gomuk sinte kenyimang. Paikar kome butu karakari agom deludung. Weka pai de. Mila mimi mo bem ludung. Peki petang kamnam de. Donam tinam kamala kamnam e. Oya, ya singoke kamnam si. Karkonok lega pe kamnam. De, butu prepare well prepared alo ludu nama. Mimum dena, mimum alunge. Ori na rabu ko pori ni dura lanyo ko kapota yo gamna ne bukom lain mani tunga manga do paikar ko. Dena ludu ne. Ar paikar ko kom tu delo tu luyang sukup lagi dung. Kape luye kum bikin ma. De kede paikar ko kena ada da lulen ke tesi, dumbang ho tesi, lorin ke tilne dumbang ho tesi. Yagop sinta ma peka, aksia kaju handshake kom. Oke. Sike hi gomuge au namko, gomugem kom, molungo pa lagi do. Aru kejo kain ma. Aru hui nom kom dabong nom kom emdung. Jani buji hiloke ho hamu dope. Emname ani nom kom. Bibin nonggang kom hupa ganyong ko. Idea kakana madi. Demi longoluk sokke jat na atiem kom ngol lebi lagi. Pate kanggo buluke. Panggie ike. Donyi Miri bokolo effective yalum dungan. De Donyi Miri bona mem kijani pate ko mupage deloko lulenem na toginem na toinem kapadu lulenem kenma ko midu bena. Moluk tadungem. Belo leko kato Panggi Miri ko. Donyi Miri bokolo. Alage hike bila. Nolu ingkuam ra amuron ham amir mi mamuro. Hike bila bila. Tonna tonna bila ko. Nolu ingkuam ra amuron amore mo mamuro. Hike bila. Abu ko ikalo terbang kela manying ko nying. Ingko terbang em lu manai. Deke bila. Luna ko kato. Ingko ngolu lagi dung. Telokke Adi telokke engkom lagi dung. Ngolu tapu engkom lagi dung. Oge gong nam engkom lagi dung. Ngolu ke hokke ingko be, bari isim kom lagi dung. Mane tatpe tatdung. Ngolu buji kuma. Radio lo tarik petom emade. De kado taddo. Imelo, buji pemana ko mena buje, darbom ke kejo doi kinam kisa, apo tuling doi mape, ngompak la si idune ramge empelo emle iga kunam kisa dekene, buji nama kadung. Delokke, agom pelo tayem tu ngolukom tu radio lo menying ko nying. Transistor set ko dolu la atel ko made dolu secretary bidungan. Delo ngolukom tadung ada, minyo bariam. Idom luga ken kuma. Idom bari ludula, iyondang la lunam ko bimulam dem kengge. Deke kisapan nolu. Idu bo, ibo langka, no hi ngokke profession e. Emla mulangka. Success story dem. Immediately no mamula kom pamae. Isor ke, Donyi Polo ke, teotel runa puna ke nom padi dodi homoi delo. Lu ledung. Ami lokke lupum lukamba nesu agom kapelo emla made ngo nyogedung. Ako namun dong lottery ticket katidu padungai idong pobi huma. De hupak kom ami ho adbinam de. Runa ke no lottery ticket ko katila ka Apatani Dree Festival lo lottery 1000 ko bila katito lo mulo. Ngoluk mebo ko ngoluk taeng ko inspector ko. Inspector ita kita 1 crore ko papo palik la. Tete bine kadu. Padi delo, amie, ingkona kamo. Deke bila, profit motive em, film produce nam sila, educational institution solai nam de, profit motive, ngomanar him invest him padu mulam lei milo de profit. Hok school sokke, ko kidare, board exam lokom kere pelendu, central board ke lokom ho, ingko kolo state ke lokom ai pelendu, complex ke lo delo central board lokke kom ai pelendu ngemelo del school delo, ana abu takam melik liye kua, de school ke padi dudi kua. School de ko kua anyo de ko lukson lukson liye. Ede ko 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 je indi de ko mane love lok soniye. Ede film ke de kom de. Ina mo hupa ke ngoluke film institute em kom kuli dope chief minister e planning em lala ager em ikai. Ido kom telok belok kisa alok imang kom. Ngoluke Adi pegong araso MLA puni, eight MLA yegong. Plus, Bori Bokar Libor amo amo telokum latak sunde nine nape idung, so jega sokke ila. Delokke yela pun mangko, ngoluke kamang, idoko, Dirang lakang, Teju, akam elokke Sunpura among elokke kom. Siruruma amdok ipenam de, noluke film bonaina, darbon to age actor sue, age producer sue, age takamem ingkom in sudung, ami kom depe, dem nolu ila, aru hodai hodai pagla milo. Akona ako bonai dung, akona ako bonai dung imul noluk ara lokom, consult bosula, consultative meeting ati ibosula, sim dekepe, sim dekepe, sim dekepe. Hupak him documentary film em bonai tu. Sokka puram namek kala, imam namek kala, second edition em kom iladu. Third em kom iladu. Rulik di homoi lo, ami bojak, igul penem kom pai. De sinta nam. Supang mo abue, film actress ni mumko. Ngom te menam mena, "Hi, Mister Tayeng," emna handshake solinge ila. Delo hu ingkolo dinner em, no dinner doboin dekain dekain emulo. Menam mengkam solo emum 2-3 lakh mampu dia tu ai. Kampona minum emulo na. Ngote abu dem iye. Yame de hi pate talong bulu ke ingko bulu pate kangkong MLA migong bulua ngok mujhe de 1-2 lakh ko aman pe billing ido bulu 5-6 lakh bimai. Demi mimum kampo atel besim teng dekat sogyol butbom sudung. Society lok ainam lega. Hoga ngoluke documentation ati bonainam lega. Kapina bimai. Automatic biye. Lombo bito 1 lakh ko. Kanggo bito 2 lakh ko. Emulo. Alo libang kom 5 lakh ko biye. Kali moyong kom 3 lakh ko biye. Mane deke ngoluke so. Ila agi ke yellow dem. Ngolu tu turia boy dema. Dokom agi ke yellow dem memo to milo. De. Upage. Nogin miri mokolo. Sokdan doluk sokke. Pasi Padang dolunge duem yayo monome. Dumbo yayo monome. Toligar ke modung. Asa ngoluk belok ke kapi idune, Monggu belok ke. Sa Dolbung Sapori, Piko Lio Bukko belok ke. Oke, nyima bitula. Ardelong meaning a moje nyima bitula. Yayo monome. Tournament to ke nyima. Yayo monome, mimum yayo monome. Dula. De ingkolo angko pagolain. De ingkolo papa de kom papa pae. Dalo hi, Darbom ke belo, menying konying, Adi Cultural and Literary Society em, oriken na, abuya dubolangkula, golo saring bi iga bola. Gegong apan ke Chief Minister idung em elo cultural meet ko roing ito. Rajong rajong jomuda babu rajong rajong jomuda ko ko indulula inam kita. Dem aye kato. Delong long em ngoke cultural and tourism minister idokue. Advani bí home minister pe ido. Dela Anand Kumar bí sikai. De tourism and culture ngok immediate concern minister pe Delhi belo central lo dudo. Inam bolu mimu mem du. De jajinja nanu metungku asayam na mirik kaduda. Ludu hon noluke soko. Uyu ane kom lula bojelo ngoluke mirik orang megum mijeda dudu ngai. Luna me ngoluke belok tanna me jajinja nanu metungku asai jajinjang koing kona betope. Jajinjang kako yopak kuasai jajinja salik sadasu tope emnam de. Tatku petap dungai. Uma kira di ilen kan bulu tu midi jege. Adi boje kamang dalo aru Advani aru Anand Kumar miti sar bulu tu si minister de. Tatken mang ngo Adi e. Ngo culture and tourism minister e, ngo organize ibone concern minister e. Lengkai, lukai delo ngo begibla dute dong anyine, tapi hekom dubi he awan. Lu lengkane, tape record dekel irutung, upak ya mobile ka la ila imang. Turu kom dem nyumlik pa lama de bojai dengan. Lukane, jajing jang mangke ma cacing cang. Cacing cang nanu mathuk kuasa. Cacing cang koing konang kathopa mele. Anjir. Mane, dena documentation idoso, audio recording emko ngoluke dorkar si. Demang dari. Idopak delo apo kaname, dem ibona de poriken ngogong meko. Ngoga bilo gomeko. Ine ma anyinge ma magong gedung bulu VIP gedung ane dem dumogel ngonuel anyinge ma bulu tu. Tatpe tatua mangala, ngotu tatkenna de anyidung. Luyo legong gedung kuma. Ako delo dem opene merik sukue iname, ngom omane kokki kane, ari pathu mangka. Dopak berawa. Kane demi. Mo amin kolo mekom lekta bibing. Nok district so, Lower Dibang Valley district so, जो हुआ, हुआ, काफी हो गया. No, ito mong, hoi gol. Aru, ngo, no ani bidola. Aru ngo Adi em represent ina minister akon ko Arunachal so hupak dodola, ngo nom ludu. In future, edil lokom meka dagiong soge, no Adi em represent ito team malik mapeka. Abu dem imotoka. Emla ngo lubom sudo ito. Ina mete takam dekeda kenmanam, kennam ati takam emkom si noluke si lengkan iko. Si takam em lengkan iko. De menying konying odiang lo. Abu kida loke. Beparila, bojarila enggo dungan. Komkar abu, Komkar abu loke mannam doying ko kadung. Anyong ko gu pupusuk ko gedung abu de. Ege galu takam de midung. Hi uksu eme ete ukdung. Bo dem gedung kasudung, dem gedung, dem hikam ukdung. Ale ke ukdung, em kakum, kom ukdung. Tar mane dukan delo bui. Dumen ko dukan ko di itu mane, ma ingko na reflection RC ko katu mane, na tingko ko. Sisa ko na. Kage ami ko nengok kisa. Deke kisa. Mane, ngolu amu ingko aba simloring ima do mele amu nama, amu de sursuri gaduna mane ai. Hiluma tu amu lo. Emiam amu de sursuri gadu. Ila taka miri pekom pe angonge nangmen kom luboto. Pate kanggong kom ludu. Hi pate talong kom luto. Miri pekom, ponu pekom takam lo, nolu delo pekom, ponu pekom takam lo. Ngoluk Adi emnam sokke, ngo mopomal luton ya. Cultural hub ngoluk himoko dungkane. Pa Adi pasisi. Ngoluk lokke. Kenyong gamla, nolukom badu badange aila endung gitok boja kumulo pagi mai. Pata talom ngo kejo duksa bosulendung nok damure kom hupage doi aru miri kenyi mai. Legang Mariange damro loke 3 minit, Adi Pasie damro loke 15 minit, dan mane gipa boje ke boje kai, tumla, gumpul lo tumla menam ke sa ima. Dan irong ke matro miri ponu midun dapat teman idun. Tik deka kisa imae. Inama miri luling yang kom, daki dapa ke ima peka. Adi miri lupa kom, tatpupe ludulai. Abangem kendulai, kenmalai. Adi Pasilang, damrola, hi, aing. De dolung angu patam duku pak dungkai. Adi Pasi sokke ngok kana me ngok ingko bulu, miri Ani banom bulu, luname tatpodu, popo bulu tatpodu, ngoke ani ingkode, apu mani kide, mane hoke le, miri leme takam de tatpodu. Dumrege ponungem sangkodo. Amul amu agom ange toi tosange topodo. Alum kune kapidune. Jokue aba tatken ma. Igela miri ke moi mosang. Aru miri ponu ke toba do buna bem kom madu. Iyem sim kangkiname, sam iyem sam la Adi Pasi ke. Ayadu, mijem sokemang. Nonyi ke payo yang nonyi ke pate kalong nonyi ke damruem na anyong ko nonyi hikai ko tu ko hupak ke leader ko iyem. Miri holi dokom kendu lakin mana kisab duwe. Babu bala ko luksue. Kana me kapun kangen ekdom kejo ke lukdi katung doing kisab iladung. Soleng name dom, mato, emdu. Ejo kira de soleng bomdu. Mato. Ngo gong manyu anak kami ila, mantidung. Ila, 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 malu perlu lagi em nulen kai. Toke dem te. Nolu ngom miri luto emdung. Damro babu kapei penakom. Nulen kai. Luke kai, luke kai, kumni ki sangko bala nane mene ko luke kana aba, aba, aba. Belokke tingem lula, pemipiome lula, hingkome bulu manako katan jerka kana. Tatkuname, miriru hupe abuke abungen dum. De, ken maru na miru lama de bien bale. Si, mane toyang kira mai, kedo ka ngolu apu na. Ha, ipa mali te, ipa mamung beto ongko ke tuai. Ngolu kisa ke tu alu penam daging nolu ken mamung mato kono le emnya nama di mana apa ya? Toyang tiram mula. Iname sikem kom ken nama kom ken bum sub lagi ma. Nom lubi lagi dung. Hikai pe lagi dung. Aru buk lunamem kom noluk bulu kom recording ida takame ken ge kunam educate kunam ke noluke delokke. Toyanam integer ke phol mitha hota hai. Amia. Dambong nonyi idu aru automatic bibin nonggang kesape voluntarily cooperate nem pai. De aru government aku yung upak encourage tu film industries. Delokke main is ngoluke keraya lumpe nokke commercial film produce mangada. Himku manyong manyong ilaju. Igul pakol igul ya. Commercial film nok koror koror nok director pila nok producer pila nok pangku mangada pe. Ngoluk sokke social income kom ngolu lela da amun ko kai apana omo o younger generation nok lega pe. Simkom nolu menggap bomnaka. Delo ngoluk sailok bigul paname igul paname. Iram rorin panam noluke kom budget e kamai. Mopo melo ngoluk function no haduan. Elo nolu detina em lengkane ilama di mane jadi pilwa kik bidola nolu him aipa bonai langka. Ngo em tone. Nolu me. Him ibo mala idung. Matro hilo lengkan du kaimang dekom ma. Emname silo ilen bodungku. Dekejo kato. Hi humble mana aina beginning ko ikai. Dem nonyi mengga nolu mengga langka iga bona kedare. Delokke ngolu petema. Koi jaruri nahi ki kanggo takula lombo taye petom ba talong perting petom hikam ai funding ye. Officer kedare kom, contractor kedare kom, muina kedare boje iguli. Ila boje agom lupa yanam kamang. Ngolu him idung, ikasula yedung, abal tu pamang, profit tu kamang, emla mure suma peka. Aru lomdam kokom kamang, ete de, ekdom airu dobe takame appreciate dobe, agerem ilangka, sibe ni lomdun. Pesing me dilo kom lomma. Ai, ane. Si esingem no lomdo kama ya. Si be ba di yokum yum laga lomdo. Ila aing agom ekom Ohomia ekom emdu. Uthibor homoyot kukuru moi tane. Goru patao me moyem homane ke. Noko uthi padi di padi do homo de eki ete no homo yobiye. Demna bulem du ne uthibor homoyot kukuru moi tane. Demna de igul di homoye aye, aru amun ka di homoye aye, aru ngokke ekdom standard kai, ai kai, takam lokke meaningful aru takam lok appreciation em ngo paye emla ibom langka, mubom langka de ngoke nolu advice si lokke chief guest pe tomla anam lokke. Delok longe, mane beginning lokke ngoke commitment ko kadung. Darbom meko. Deke joko beke 2 lakh pultana camera ke naam. Wo hona hai, zaruri hai. Takam me makone hire na dekom, tima ade ko de lekonem shooting ipanam ka. Dela beke komia ko kadung. Ki teyolo idak lak bilang ko tuli dopa drone puramdung. Emna mo ade commitment gitu. Mana abu-abu yang hisab pe, ai drone camera dem mola biye. Emname hupage ngo age tomam huto. Taku nama 2 lakh emdung. Iname idokom age to suro dem biye deke bila darbom mekom. Ngoke side loge drone dem ila airu na standard pe camera pala lala film em aru produce tete langka emnola mo 2 lakh logo cheque em dem bidu. Dalam rong em bu aing apong emla area aing apong and then yelam rine. Acha, de hupak drawing ke lenka bone len mangane. Drawing ke ono engko to screening ito. Acha. Ko bulu kaye meno ka. Ba aye de kasa kasa kala ida. De bu dem len duna de. Dai kai. Delok rong me ane. No buibing no nya heko me ibo huye kune dem kom. Ingko no documentary pe lendungan atu. Ina ma aru lenye pa melam no kamul hong lu pate lu lubohol kangkul yai. Just to begin with. Himanom wangko ngok sa indoge aman tiga. Delok rong em hi pate kanggong amanem gajung pate talong te ma kadokom kamangkom ngokom amanem gajung ingkolo. Pasako kadung ai hikalo kom na konno ingkolo ngolum ika pagla. Special guest pa anade iko function kolo ituane. Special guest pa anade chief guest de buka budget dem ami bila gajung. Special guest pa anade guest of honor de lade hiut mang, kus mang, engke mang, takke mang, hangok sailok aman pe iem nama chief guest de de kan abal ke mang. Hi ke ikom, mane bejati ke sadu tu ai. Ina lo bunyi ane pata talong bunyi MLA migom bunyi bimu longom bika dia palo. Ina me anyi pak si mariang ami sue ngomi bue. Komti dokom ngom biga moto ka de loko ngogan rongkom nonyi bijuk toku ka. Emla na, mangom biga moto toka. Emla rama bu kida na deke bilang o, 8000 ko aman, pe asap imanye pe emla. Dan ka head dama lama. Delok rong em, ngolum purona, purona, ila cultural ina kedare. Mane bunyi sungok en rongkem biten ya pe, mubom dol anyong ko. Boje bima pe na, di 40,000 ko cultural dolo ibo toka ai. Heko labo en dua, heko. Dua. 40 hin komti em ma hi anyi hi, ngom bi kumpa dam na ngom kita. Ina me, ngo Adi abu akon pe dodola, delok, upak MLA pe kom dodola. Ani o kídarem, MLA Adilok ani o kídarem. Ba Adilok top officers, officials duna kídarem kom. Kebangem, homoi homoi lubo subom dola, nolu, sikenem aipe ibolangka, delokke, pagla milo, ngoluke sim ingkona library lokom, government library lokom, edítko pagla edi, ngolu contribute ilape lagidung, delokke hupakke kejok inam kesape, Tumbo library lokom, preserve la ledokupe, dem ngolu kalangka, delokke, dem legangem, kejoke ngolu lumang bodu, ipe mímílo, iram nam atie kamang. Iram nam kamang. Ngo menying konying, mebobelo, minister ironge, yame ngam lungada. Ani no tatgap toka, no him pilimila, aipakpe kosto pala ipene. Aso pa baya, baya, poto paya, poma paya, poto paya, poma paya, mimumem itina mimumem kom. Mebobel leko kala iname mimum ko, ekdom bulu beauty contest ila, kamporu pe katona na, besara pama. Pamun gema, ingkona title ente pamun gema ka, idom nom wayang ito. Iname nom waman ko bidom mun mudong na, aye sar, bodom aipe mudong lumang mun na biko. Igal ako matel ko polai nem tulam hapotola sar. Nom koanso delak kakai mubangai juai. Ame adia mo ilang kul mo nom lupoma. Eno ba, he sar takgo de, serious pen ngolurune, tonam na. Aro bengul samo kom nom kati kanggo lokke kai, February de om na. Deke mando na kulo. Mimu mana, ina mana no, tentupe igap, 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 igap bomulo, iram no mati kamae, mengkitoka. Ngo 1.5 bosor lokke, 17-18 bosor na mimume, mudope yumtel loi pona me kelak, mane Mising lope kelak kedope. Kelak kedope, gomtel gomilo, lulajung. Karena mipe kulie bunto ato bona mane kara. 5.5 bosor de muarap kati du. Git sula zero ini la bumba di kati. Idoko propose lama. Thik delok kisape jitna hard lagi edi automatic ati ae. Dem ludola, nolu bulu takam ke time em ngo lumanjang mang kolo borbad boto. Taling taling imang idope ngote luban bokai. Him luban milo. Ngoke mebo yame hana kidarsi. Tapu lirung ami kidarsi. Hi koloke. Enbu imak ipelo, iname bele mangan apa mana endo kumulo muidung, ila nolu aipa dulangka, delokke ngolu kapadi kalik tone, ngolu leader pa ane kom kapadi kalik tone, Adi Pasi si, cultural hub, Adi lokke, emnam deme, hodai, hi preserve la lelangka, amie musa kasa kosu kuma. Simin kere alupe culturally advance na dolupe dungkan emnam dem. Aru ilangka, aru kenda pana hokke intellectual na ko kedarekom, anu ko kedarekom, anu bulmekom, aru dolu him lesi le mola, repsi le mola, takam loka amun kana dolu ko ibolangka, emdola, ngosilo, deddina miri kadua, miri minggu milo ka apa madu, notong madu na ya. Onu mire deddina balo tem, mibo ko mibo de sabe lungap ko na kita na matel ko ta ka madu. Interest madu na ya bu. Inde kom dem lumang dola ko agom em so luri pong. Joy Hind. Subidung, idokom ngok kanampe, alung singom kindung emla, ngok kasudung, ngok amine, Darkang Tayeng, siloke pebosoke, bodok tengsi, ngok kanampe, Adi Pasi soke gumin soin, mengke sunam abu akonde, bibo penampe ituai, igaila, so banner so, organized by Arunachal Pradesh Film Society emla annam legape, banner lo bubing anu ngonyike amune daggape, vote of thanks em, ngobi bodak, idokome, Benan petome lo ngonyi amin edakdung, amin petome, agel takame me, agi tumbo agel kisape, responsible labom sudola, Adi Pasi sokke, gumen soinana abu, burme buro, anu yang takame moko ibotone, deme nolum siloke, ana takame me, lukan bidung. Iname, nolum takam, yitgena magomem, lulen gena nape, ngo keraya lumpe, siloke pondo botepe, chief guest pe abina, ngolum dungge bona, guest of honor, special guest, ADC madam, delokke EAC sir, delok buluk takam lo, officers amin gena, public leader, anggul bosuna takam, nolum takam lekoda, ape group-e, noluke mumbo, tumbo moma tape deme, mepak supala, siloke longeme, ngolum solo dung bosunam legape, ngo lekoda botterupe yit gedungku, delok longem, ape group-e, ngo Arunachal Pradesh Film Society torof loge, ngoluke abu, Nonggan Rukbome, yitgedo, ngolume, silo sikan ape boko idope, film ko ilen bola, inameme, botterupe yitgedung, delok longem, Adi Pasi sokke, mengkeng abu, gam abu keder, delokke, TRI members, gumin soinana abu takam, burme buro, angong arung, nolum takam, lekoda, agi agir kisape mubom sudola, siloke ngoluke lodum bom lunam, pebo sime, ilen pe midageme, nolu ilnam bom sula, agir gir nameme, ngo lekoda, apu sokma, botterupe yitgedung, ngok apu soke, nolum airudo emla menam agom eme, ngo ingkona gompulok dupoine, dem ngo mepu imadung. Aman ko bido milokome, ngo ingkona aman ko di bidone, dem te ngo mengkenyi madung. Iname nolum takam, mengkenyi manam, mepu imanam, airudo. Ngok airudo emla menam sime, ngo pokin pete imang. Aman ko bido milokom, bipenam mengkenyi mang kologe, ngo nolum. Mepu imanam, mengkenyi manam, airudo. Delok rongeme, ngo poin nanape, runa penalo, kumlip dungku, siloke ngolume, solo dung bosupe emla, mibolok abina takam, runa pena ke ayane, noluk takam lo dulangka, siro age kumloge, eke resape, edungelang eme, kape kisape empan sulen todi, deke kisape, supa ngoluke, program kotom rongeme, so api moying anyong ko dobi pala, eke resape, delokke, gari gura ati takam lokom, duk toklip kamape, siroke enen nam kisape, age kumlo, asinga nampe, eke resape, penga dokupe, kumlik dung, delok nolum takam, Adi Pasi sokke, ane abu, burme buro takam emkom, ngolu leko sikena peboko ila, karik sukuma tetengeme, runa puna ke ayange, noluk takam ke lo dula, eke resape kinam nam nam kamape, takam dulang ke emla, runa puna king kumlik dung, runa puna ke ayange, takam lo dulang ka. Delokke, donam tinam ngibotung, dope tipe kueme, si donam tinam ngibo nele, ingkoye, giboye, seko kom adum suna kude, api moying domape, gikum apeka, emla nolum takam rogo.